Hola, bienvenidos a un nuevo cuento en Aprendiseñantes, nuestro rincón literario en YouTube. El cuento de hoy se titula Ronquidos. Fue escrito por Michael Rosen e ilustrado por Jonathan Langley. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido, gato estaba dormido, vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida, cerdita estaba dormida y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que... Y gato se despertó, vaca se despertó, oveja se despertó, cerdita se despertó y todos los cerditos también. Era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. Ya sé, dijo vaca, y vaca se acercó a perro y ¡achú!, estornudó en la oreja de perro. Ya sé, dijo oveja, y oveja se acercó a perro y ¡uh!, gritó en la oreja de perro. Ya sé, dijo gato, ¿por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormirnos otra vez. Entonces gato hizo ¡miau! Y vaca hizo ¡mu! Y oveja hizo ¡bé! Y cerdita hizo ¡aink! Y todos los cerditos hicieron ¡aink, aink, aink, aink! Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡cocorocó! Y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero gato y vaca y oveja y cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Así termina este breve cuento, mis amigos y amigas. Si les gustó el video, no se vayan sin suscribirse, ¿eh? También pueden comentar, dejar su like, compartir este video o hacer una pequeña donación para ayudarme a crear mejor contenido. Ha llegado el momento de despedirme. Nos vemos en el próximo cuento. Adiós.